Hello, phung kaham jotono lamsogo tini kwtal video tei kwtal vlog bai. Hingke tini to Sunday, naijana church o thangnai hin tongo o jaga no, Union Church o wngkha Kokborok fellowship o thangsinai se hingke 1ta o hingke. Dibor kaham jotono no, hingke tabuk 1ta baji, 1:45 baji tongo. 2ta ni simi sini oro Kokborok fellowship cholio, hingke tabuk church o thangnai girja o. Ang saichung thangsinai se tlangliya. Tei next Sunday o thanglaisinai borok, cherai mirik thwikhai tongya aboni bagwi tlangliya hin tongo, hingke naigana saichung thangsinai, hingke norok naitongdi tini ni video no puila simi. Tabuk tini bo rest kwrwi Sunday. Tabuk no madam no ILS o tongya khe phaio. Ang bongni jaiti gusti bini toino tamo samung kheno wngkha borok rok kwrwi ya tongnai. Hingke borok thangwi mwrwgwi tonglaini abo hai khe. Hingke ang tabuk ni thangya khe phaidrop. 1 hour later. Mo bwrwi se mokol nang la. Iko kuphur jat. Jabra rok norte. Amo kuphur jat se bwla. Mogodam da, mogodam ya. Mogodam. Nang kata khade? Ha. Ke bor tong nai gina. Tekri. Iko do mogodam, baba. Kuphur jat mogodam se bwle ba. Chakha, tili gari. Ni morok khe kwkhwrang kwkhwrang rok. Morok bo kwkhwrang tei kho. Mo khe bini kuphur achikhe mo. Mo i kok sawi hinai ma hai ching kok si bwle. नहीं, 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। जरूर कोई ना कोई गड़बड़। Simo bo horo kok sai no samle sila. Hello guys, Mokoram bari twi dite dite no ma thangsinai, merong call khai rikha, ILS o phaigwi hinwi na phaidi hinkhe tak thanai tongo. Hello guys, sari kaham, hor kaham. Asuk de baba, asuk de rwng naya. Bono bo keti sari ko. Hello. Welcome to my channel. Welcome. Mama, welcome here. Mama. Welcome to my channel. Ani tam poriya. Hello, khamani mani tiki ting song tini to bisi kuno jaga thangliya. Norok nukhuna hingkai. Tini Sunday church o thangkha, church o thangkha, kunai hai kisa hai je. ILS o duty. Hingkai thaichung phaijak, hingkai tabuk. Hor hingkai kisa video editing khai aboni pore. Mokom sinai.